али султомы, татчы берпуд пияшъёс вӧзы, та егит пияшъёс со Андрей Конышев но Влад Андреев, соос кырӟало Можга кар понна. Мон тодӥсько, соослэн дуэтсы нимаське «Б и А» шуыса, зэмзэ со яке ӧвӧл-а? «Виа». «Виа». «В и А». Вот мон лошара, кызьы шуиське, мон тӥледыз радио пыр «Б и А» шуи вал. Тани «Виа» шуиськод ке, уд но малпа со кыӵе ке группа шуыса, вокально-инструментальный ансамбль выллем. Малы «Виа»? Ну, кызьы, милям нимъёсмы Влад и Андрей. Кулэ вал В но А. Влад но Андрей. Удмурт сямен. Ну, удмурт сямен со чебер ни звучит ини. Тӥ тазьы потэ, малпаськоды-а, сцена вылэ? Номер потӥськоды бере, ожоген тани сцена вылэ кулэ ни. Ну, вуттом ай ми, вуттом. Костюмъёсмес возьматэммы чик уг поты на. Ну, ми сӥзиськом Ваулинэн тӥледлы бадӟым-бадӟым вормон, малпанъёсты одно ик мед быдэсмозы. Эшшо маке вераны соослэн потэ. Ми ум вералэ, ми кырӟалом. Ну, давайте, кырӟамзы потэ бере, лэзёмы кырӟаны. Элькуновидение. Быръе яратоно кырӟамдэ. А шонергес ке верано, ми понна сётэ куаразэ. Верало мон тӥледлы туннэ аслэсьтым яратэме. Кузьмасал ке кинлы ке сое, со тыныд гинэ яратонэ. Тау бадӟым тыныд, тон вань шуыса, жингрес куараед понна. Чебересь синъёстэ малпаса, котьку сюлэмы мынам шуна. Тау бадӟым тыныд, тон вань шуыса, жингрес куараед понна. Чебересь синъёстэ малпаса, котьку сюлэмы шуна. Кӧня меда сюресъёс лёгай, яратонме утчаса. Нош али гинэ валай, со вылэм мынам вӧзам шуыса. Тон мынам чеберае, тон мынам мусокае, верало тыныд туннэ, мон яратӥсько тонэ. Тон мынам чеберае, тон мынам мусокае, верало тыныд туннэ, мон яратӥсько тонэ. Визь гинэ мугорыз толэз, весь чыгыръяса возьсал. Нош кыӵе дуръёсыз вылэм, котькуд нунал чик чеберае, тон мынам мусоркае, верало тыныд туннэ, мон яратӥсько тонэ.